Madoda siyatsha, siyatsha madoda, siyatsha. Indoda Uyindoda suwaywa. Azanga sabo. Inene suwaywa, suwaywa, iyo suwaywa. Zawayawaya sumba, zawayawaya sumba, sumba ye. Sombe. Iphinde jibe ikwekwe, asobe iphinde sumba, sumba ye. Ubudodobu abuphelelanga kulaa nkonzo ubuye kuyo phaa esuthwini. Even your lips must be circumcised. Into ephuma apha emlonyeni wakho makucace uba yolukile, bungayanga uyoluka njengasezantsi. Into elapha engqondweni oyifakayo, nento oyityayo, nento oyifunxayo. Uba ufuna ufunxa, funxa ilizwi likaThixo, ungafunxi yonke into le, ibhenzini nee-drugs. So utywala bunalo tendency, likhwezi, lokubana ubusela, ubusele de busele wena. So I want to say to you, treat yourself as a valuable currency and don't go and transact wherever your value will not be understood. In that way, you'll be a man. Wherever you transact yourself, look at your environment and see if these people will understand your value. Keep that in mind. Uyabona, le fani uzibiza ngayo ayiyo yakho, uyibolekiwe apha kowenu ngutatakho nomamakho. Ifani le yakho ayiyo yakho, yiphathe kakuhle ke, ungayingcolisi. Ukuba indoda uqala ingoske ubheke ehlathini, uba indoda uyinkwenkwe, kunconywe isimilo salo mntana, kuthiwe mihle imisebenzi yalo mntana, yazi buyinkwenkwe. How much more xa sebekwe kweli khuko? Imfundo nje yodwa rhaqa ngaphandle kwesimilo sifumene apha ekhaya izokwenzela nto? This world, eli lizwe lisolanga abantu bafundileyo, linabo, kodwa liswele abantu abaza kuba yintsikelelo koonina noyise, even to the world at large. Eli lizwe lifuna abantu abanjalo. Uyandiva bethi ngexesha umamakho awayeconceived wena, uyandiva mntanam, olunye unyawo lakhe lwalume emangcwabeni engxabalazile, elinye inyawo lakhe lisesibhedlele. Wayenokufana nini na? But fortunately, ngendlela uThixo abona ngayo ukuba wena mawuzwe kwelizwe, uThixo akavulelanga wena indlela yokuba uzoba sisilehe kweli lizwe, uthi iba indoda. Zathi likhwezi, ndiyintwana yasekasi, ndiziphethe into zasekasi. Into zasekasi aziphathwa 100%, uziphatha 99 kwenzela ube nala one without. Likhwezi, I've lived here and the product yalapho, but I just refused to be ikasi. Into yalapha ekasi, you've got men that love to speak big things with their mouths, but they speak small things with their zips. Don't fall. into that. Uba ndandingazange ndamkela uYesu, ngekudala ndafadala. Into engekhoyo bethuna ihagu ayilungiswanga ihagu ayikho, but there's kunelamb eninzi. Yeah, ne-chicken, nenyama enkomo, njalo njalo. Yes, vegetarian, yeah. Yes, amagqabi akhona. Nenyama engeyonyama ikhona. Shayani isandla phela.